kontinua ita-nia diskusaun. Instituto de Pesquisa, Desenvolvimento e Formação do Bambu. Salário e vencimento, 397.404. Bens e serviços, 370.120. Transferências públicas, zero. Capital menor, 84.900. Capital desenvolvimento, zero. Total, 852.424. Instituto Nacional da Administração Pública, salário e vencimento, 590.827. Bens e serviços, 1.184.557. Transferências públicas, zero. Capital menor, 50.000. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 1.825.384. Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia, salário e vencimento, 350.989. Bens e serviços, 368.852. Transferências públicas, zero. Capital menor, 10.000. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 729.841. Instituto Nacional de Combate ao HIV/SIDA, IP. Salário e vencimento, 289.404. Bens e serviços, 629.893. Transferências públicas, zero. Capital menor, zero. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 919.297. Instituto Nacional de Farmácia e Produtos Médicos. Salário e vencimento, 868.896. Bens e serviços, 14.550.973. Transferências públicas, 1.550.500. Capital menor, zero. Capital de desenvolvimento, 100.000. Total, 17.070.369. Instituto Nacional da Saúde Pública de Timor-Leste. Salário e vencimento, 1.316.600. Bens e serviços, 793.542. Transferências públicas, zero. Capital menor, 957.900. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 3.068.042 dólares. Obrigada, Presidente. Muito obrigada, senhora secretária. Kontinua, se ida tan kotuk karik. Sim. Instituto Nacional do Desenvolvimento de Mão de Obra. Salário e vencimento, 399.616. Bens e serviços, 472.965. Transferências públicas, zero. Capital menor, zero. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 872.581. Obrigada. Ita prepara ba vota, tanba proposta la iha. Ita vota ba Instituto de Pesquisa, Desenvolvimento e Formação e Promoção do Bambu. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba bambu, a favor 42, contra 0, abstenção 22. Hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Instituto Nacional INAP. Sé mak vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação INAP, 42, contra 0, abstenção 22. Ne'ebé orsamentu pasa, ita hakat ba Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação: a favor 42, contra 0, abstenção 22, nune'e orsamentu pasa. Ita pasa ba Instituto Nacional de Combate HIV/SIDA, IPE. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba orsamentu Institutu do HIV/SIDA, a favor 42, kontra 0, abstensaun 22. Hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba orsamentu do Instituto Nacional de Farmácia e Produtos Médicos. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba INFPM, a favor 42, kontra 0, abstensaun 22. Ne'ebé orsamentu INFPM pasa. Ita ba Instituto Nacional da Saúde Pública de Timor-Leste. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba INSP Timor-Leste, a favor 42, kontra 0, abstensaun 22, ne'ebé orsamentu pasa. Ita hakat ba Instituto Nacional de Desenvolvimento de Mão de Obra. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun, a favor 42, kontra 0, abstensaun 22. Hodi nune'e INDIMU nia orsamentu pasa.